Ini contoh aja, ya. Kalau di dalam ini, permen tidak bisa kita mencari sesuatu di dalamnya, yang namanya kacang, yang namanya jagung, yang namanya yang lain lah. Kenapa? Karena memang di dalam ini isinya permen. Apa maksud ustadz ini? Kalau Allah cuma yang wujud, Allah cuma yang ada, Allah cuma satu-satunya. Wujudnya itu mikulis, syair, muhid. Wujudnya itu sudah nyata meliputi seisi alam ini. <tuh> Bisakah Bapak Ibu menemui sesuatu selain Allah pada seisi alam ini? Bisa Bapak Ibu menemui sesuatu selain Allah seisi alam ini? Tidak bisa. Kenapa Bapak Ibu tidak mampu menemui sesuatu selain Allah seisi alam ini? Karena memang dia cuma satu-satunya. Kalau dia cuma satu-satunya, maka disitulah rahasianya bahwa dialah yang wujud pada segala yang ada dan segala yang ada itulah nyatanya akan dirinya. Karena dia cuma yang ada. Nah, kalau dihantarkan dengan bahasa berkias, ya, bahwa alam dirimu itu tiada lain adalah bentuk lain daripada rupa diriku akulah dirimu, dirimu bukanlah diriku. Kalaulah dirimu bukan aku, maka dirimu itu sebenarnya bentuk lain daripada rupa diriku. Kalaulah dirimu itu bentuk lain daripada rupa diriku, maka dirimu itu itulah nyatanya aku sebenarnya. Maka disitulah Allah menjelaskan bahwa dirinya itu lebih nyata dari segala yang ada. Lebih nyata dari segala yang wujud. Tapi kenapa manusia kita ini tidak mampu memandang Allah yang wujud dan yang nyata pada segala yang ada.